öelda tehti, siis nagu üldse ei tehti. Kõik on ainult kolm saata. Tõndi kaua, kui sa tulud. Kõik on sahteliselt jäsake. Aga sellel on hull jäme auk taga tegelikult, võrreldes nüüd selle. Siit kohast. Kus sa pistid kannad? Mingi vala aku sattus või? Ma olen nüüd alati laad. Oi. Küsimata ja hoiatamata. Ikka tagasi ka. Oi. Oh.